Aziya Rohingyar zindigi hondila hondila ógiyoi. Taajub lager saiyóre. Mog faile gasót baniyóre, mariyóre, foto upload gore, video upload gore. Rohingya faileyó mariyóre, baniyóre, foto, video upload gore social media mazé. Mogottún aró Rohingya hom no, Rohingyattún aró Mog hom no. Same to same, eddilla. Duni dhaáye miliyóre Rohingyare genocide goredde. Héndilla aró oinno oinno group banaiyé de, átiyar dóijje de group. Hítarayó miliyóre genocide goredde. Genocide or hissá lodde. Genocide or bákidar bonedde. Tará hoidde añáráre genocide gorér. Genocide goillé ki óiye? Honikkaye kessú gorí nofarér. Honikkaye bisar gorí nofarér. Honikkattún takot nái de genocide nogoríc, yián nogoríc, héndilla hoibolla. Rohingyaye buzedde añáre hone ki gorí faribó. Moge buzedde añáre hone ki gorí faribó. Ahér enjam zaiyóre mozlum, mojbur insán ókkol, ziín Arkanor bácinda ókkol, itará zulumot fore. Arkanor musolman ókkol. Añára gura táite no fúni de ekkán nam, ziyánore Rohingya hoó. Mogor ehón añára beggúnor zubanor mazé Rohingya hoó de yían nam ógiyoi. Añára gura táite fúni de Roángcor, ehón Rohingya ógiyoi. Mogor añárar baddadaye ki Rohingya dhakito añáráre, ki añáráre ki Arkanor bácinda, Arkani en hoito? Híin zodi ore añára beggún zodi kúlasa gorí zodi hoóidde tákile beci lamba video ói zaibo. Te Arkanor zobinor mazé ehón átiyar dóijje de group ókkol beci asé. Gota hailla uggúa video banai, zibár mazé group ókkolore beci bura añára hoiyí. Ferecan nizottúyo. Bordac gorí nofari hoó foré de, mojburir mazé. Híino añárar báiyain, híinoré añárattú support gorá foribó. Mogor añára hítararé support gorí de yían hítara forai fele. Hítara yían búli fele. Nizor family re, ar zonor family re honó ekkán zodi zulum goillé, areggúa maincóre toziya dilé, hár eggúa insánottún guccá uçé. Añárar family re Arkanor zobinor mazé accíl de yá cántit accíl. Mogor ehón Bangladecór kempor mazé aiyóre aró ocántit fori giyói. Ziín Mog Bormaye nogoré, híin añáráre Rohingyaye goijjé. Rohingyar tonzim ókkole goijjé. Ziín Mog Bormaye zena nogoré, héndilla zena Rohingyar tonzim ókkole goijjé. Héndilla dhahaiti Rohingyar tonzim ókkole goijjé. Héndilla zulum Rohingyar tonzim ókkole goijjé. Héndilla bodkari, héndilla bodmaci, zeto dóilla buli hoó, iín beggún nanan dóilla plan ókkol gorí gorí Rohingyare zulum gorí saiyé. Yar baade yó Rohingya aijjó zinda asé, Arkanor bácinda iín aijjó zinda asé. Hoto manúic fúra felaiyé, hoto manúic mari felaiyé. Yar baade yó aijjó foijjonto manúic ókkol asé. Ahér enjam zaiyóre, e Rohingyar tonzim nam di diyóre, zeto dóilla nam di diyóre uiththé. Iín duniyattún toba ói zaibo. Iínor nam nicána mithi zaibo. Areggúa noiya nam diyóre, areggúa noiya group uçíbo de. Zibáye nizor koumore represent goríbo, nizor koumore muúntu rakíyore, muúntu dhál boniyóre tíyaibo. Nizor koumolla borfúr ham goríbo. Híin hoçé faa zaibo? Agor agor zúna ókkol, agor agor dhahait ókkol, eçé bútottún onorá nofaibá. Agor agor polotik goijjé de héndilla bodmac ókkol, dhaku ókkol, eçé bútottu onorá nofaibá. Faiba de añárar dóil noiya youth ókkol, noiya juan ókkol asé de, hére bútottún faiba. Noiya youth ókkole heddúr buzé de, agor agor faltu ókkol, ziín lidar kualar, ziín zunagiri kualar, ziín buró óigiyoi, dhedhijja óigiyoi, ziíne Bangladecór zobinor mazé biya goijjé, oinno oinno countryr mazé zaiyóre nizor cíñororé gaijjé. Iínoré noiya youth ókkole mani honó dam node, honó insán buli eddo notare, honó insán buli hoiyóre ítarare honó kodor nogoré, yían añára social mediar maiddome zani faijjí. Toi ehón Arkanor zobinottún manúic ókkol dái dái beggún bidec aizargói. Tui bidec aiyór din kiyólla fet falibálla. Te hér dalal ókkole dóri bani bani baijja. Ere VDP cúruttún diyum, onora hoi faribá. Toi, eén to dui ek dinor de uggwá mela fua baniyóre baijja de, duwá mela fuare. Hoto dilla gorí zulum gorí dahár. Ín dekíle taajub lage. Social media mazé góliyóre saito mone no hoó. Éilla Twitter or mazé viral gorí diye. Beci maincé share gorér. Beci maincé híbare éilla retweet gorér. Twitter hoódde íba duniyar uggwá beci dhoóñr platform. Zibár mazé honó ekkán sis uille duniyar maincé, kimoti kimoti maincé saá. Te tolla añára social media mazé video banai din, hozone saá. Hoddúr foijjonto za, añí iántu dham marile añár gañçar duare foijjonto abas ián zaibo de. Mogor oinno oinno uggwá koume dham marile sára duniyat foóñse. Te añára social media mazé zeto dilla hoóir, ín añárar górot foijjonto foóñse de. Añárar koum foijjonto foóñse de. Oinno uggwá koume ín ki hoór en hoiyóre no de saá. Etolla saibólla buliyóre añárar koumottú beci beci noya youth ókkolottún Twitter or mazé góliyóre, leká loiyóre, éilla oinno oinno country r insán ókkole buzé de language loiyóre, báca loiyóre, tweet gorá foribó, English zuban loiyóre. Ziyánor zoriya oinno uggwá koume buzí fare, oinno uggwá koume zani fare. Koum ibá hondilla gonda de yián. Koum ibáye nizor koumoré zulum goitté no báfe. Héndilla óile tuáñra hoibá de tui ki koum? Añí Arkanor zobinor bácinda, Arkanor nagittu foida óiye de uggwá fua. Zibáye honódin honó uggwá báiyoré zulum sitom no goré. Héndilla sáf sutura onorar bái. Tengile óile añí oinno hodún zulum gorédde gunda ókkolore, kuñur ókkolore naforot ká gorí. Añí yó hítarare beci support goittám, beci ador goittám. Mogor híinor hásilot, híinor nosilot, híinor ham, horom, íin añárattú fosón no lage. Ziín honó uggwá insáne no goré de héndilla ham ókkol goré. Te ehón main point ot aiyí. Main point ki yián hoilé, añára zibá niki añárar koumor tonzim asé, ze honó tonzim, itarar honó ekkán road map nái, road plan nái. Moge endilla endilla plan goijjé de, endilla endilla road map banaiyé de. Ziyánor mazé Ruáingare Ruáinga no don, Bangali hoi dhakon. Ruáingare Ruáingar hók no don. Arkanor zobinor mazé tarare sókto óito no don, doro óito no don, army banaito no don. Arkanor zobinor mazé tarare nico gorí rakón, duwá uggwá asé de héndinore. Ar ziín baáre giyé héndinore aito no don, ítarar plan iín. Oinno baár country r mazé ítarare duñrai don. Arkanor zobinottú do, Bangladecor zobinottú do duñrai don, ítarar plan. Te ela añárar koumor plan ki, añárar tonzimor plan ki? Fet bóri duwá bát koón, ailla dóil, zailla dóil duwá duk goríyore bát koón, biyoitta fetthó solon, nizor family wá solon. Te engile óile itarar plan loi ar itarar plan loi hoddúr bec kom? Házar gunná bec kom. Te ehón zodi ore añárar koumor tonzim asé de hítara zodi ore elómdar noya youth ókkolore cámil goille, ziín agor agor bura bura zuna ókkol asé, hítarattú hoó foribó de, tuáñra asó de héddurot táko, tuáñrar ottú aró fuain aibó, ziíne activity goríbo, zendine ham goríbo. Laptop or maiddome, computer or maiddome, social media r maiddome, endilla aró intelligence or maiddome, endilla aró lekáforar maiddome, endilla news tular maiddome, endilla endilla nanan dhoilla rastar mazé noya youth ókkol fit óibo. Agor agor zuna ókkol ziín asé híin fit no óibo, híin bekar óibo. Hétolla nizor nizor tonzim ziín asó, iínottún plan or bodolonnan beci zoruri. Tuáñra dhahaiti soc zibá asé, gundagiri soc zibá asé, terrorism goré de héndilla soc zibá asé, terrorist ókkolor soc zibá asé, ibáre bodoliyore nizor koumor hékmotolla ham goronnan beci zoruri. Te ehón onora hoibá de, tui kengori hoi faros ítara ham no gorédde? Ítara ham goré, WY Chaudhuri goré, Mokbol Mollai miliyore. Nizor fet falibólla business goré. Yar baade zaga bozaga ítara fara gór banaiyé. Híinor mazé ítara manúic ókkol sói táke. Ham goré, ham kán no goittó ítara goré. Te tolla báfiso, tarar ham ki? Tara gorér ki? Walla billa tilla gorí homodde. Mui Arkanor zobinor mazé asé de bái ókkol loi hotá hoiyum de. Terowa bóle Mog. Terowa ki? Mog bagi. Ekkán zagar mazé táke. Baade tuáñra hozon asó? Hóde añára hóde 10-15 zon así. Te tuáñra ítarare de ehón automatically hótom gorí felairiba? Hóde añárattu hédun gula nai, hédun sóuro samana nai. Yíanor maiddome buzá zadde ítara 10-15 zonottún duwa tinna noile átiyar asé, ítara dhahaidor group. Ya RSO ók, ya ARSA ók, hín dhahait ókkolor system. Tuáñrare edún edún foicá dedde, edún edún foicá tuáñra koumolla tuille de. Hín loi tuáñra átiyaror gura black market ottu kini fariba. Héilla átiyar kini fariba, sóuro samana kini fariba. Mogor tuáñrattú íbar honó plan nai. Uggwá team tuáñrar 10 zoinna, 15 zoinna team example asé. Íbare tuáñrattún full sóuro samana modot gora foribó. Ziyánor zoriya hítara Mogore hóçai fare, Mogore komzur gorí fare, mojbur gorí fare, mari fare. Te ehón tuáñrattú sóuro samana no tákile, tuáñra bahaduri halloi goró, engole nizor koum loi goró. Tuáñra goddari halloi goró, engole nizor dec loi goró, nizor koum loi goró. Tui tuáñrar héndilla bahadurore añárattún ki salute mara foribó, ki zuta mara foribó? Etolla social media mazé asé de báiyain ókkol, zendine uggwá uggwá tonzimore fosón goró, zine kuñiror dóil ekkán hotá hoile gá guwai aiyó. Te etolla social mediar kuñir zin asé, oinno oinno supporter buli hoiyóre, oinno uggwá group-or nam dóille mator kuñiror dóil gá guwa. Tuáñrar maare keraya diyóre Arkanor zobin azad goríba de né? Arkanor zobin azad goríbolla héndilla plan ókkol táa no foribó? Tuáñrar boinaindóre keraya diyóre dec yían azad goríba de né? Híanolla honó ekkán road map bana no foribó? Hín ki tor dóilla ailla ókkole, tor dóilla zailla ókkole, tor dóilla goru sorainna ókkole banai faribá né? No faribá. Te no faribá de hétolla tuáñrattú ki gorá foribó? Héndilla high class-or fuain asé de, elomdar fuain asé de, inore muúntu aite diya foribó. Tui ailla, tottú ailla zagat táa foribó. Tui zeddúrot táke, seddúrot tui ták. Toré honó no táito no hoir. Mogor tottún aró talent ola fua asé de, íte tottún aró ham bec goríbo, hítare tottú rasta diya foribó, hítare zaga diya foribó. Ehón tuáñra hítare dito no só. Tengile óile tuáñrare ailla dhakon beci behétor. Tuáñrare goru sorainna dhakon beci behétor. Tuáñra social media mazé zin niki baár decót tákiyóre social media mazé oinno oinno tonzimore support goró. Tuáñrar social media mazé hotá ekkán hoile mottor tuáñra bura ara hoi aiyó. Tuáñrar héndilla kuñir ókkolore añára honó no dórai. Tuáñrar héndilla kuñir ókkolore añára no dórai. Añára Arkanor zobinor fuain, Arkanor zobinor nojowan ókkol. Añára tuáñrare endilla endilla sebok diyum de, endilla uggwá cómoi aibó de. Tuáñrattún fiya fiya hísab loiyum. Fat fat hísab loiyóre tuáñrare sebok hín diyum. Tuáñrattú hín dinor sáñza hái za foribó. Zeto dóilla tonzimor mazé tuáñra asó, hínore first warning ar last warning. Endilla uggwá cómoi aibó, tuáñrar át haçi felaiyum. Tuáñrar ze áte hosúri goijjé, ze áte maiyafuaindóre dóijje, ze áte ar zonore maijjó, ze áte ar zonore zulum goijjó, át yían haçi felaiyum, tuáñrare mazur bana felaiyum. Iín social media mazé tuáñrare domki didde. Yían monot rakíba. Arkanor zobin hénnan ekdin ne ekdin Arkanor nojowan ókkole azad goríbo. Tuáñrar dóilla honó tonzime azad goríbo de, hín dinor honó bórusa nái, honó acá nái, honó ummid nái. Kiyá hoilé tuáñra zin billion million tiañ ókkol tuáñra tuliyóre tuáñrar feçor mazé, zular mazé gola felaiyó. E 8-10 bosóror mazé ARSA ye ze tiañgún tuillé, hín loiyóre dec ekkán azad gorí felaitó. Hédun átiyar kini faitó. ARSA ye, ARSAr maincé, honó uggwá héndilla commando ye, añár loi hotá hoiyóre, héndilla ekkán tuáñra ekkán sis kinnó de, uggwá maincé gal maredde, fadda uggwá ye, hóde ARSA ye hóde, drone kinibo hóde, Turkir drone. Uçá, 20 minit drone deikkó no tui, 20 minit drone. 20 minit drone gura gura fuainde ura de, engiri mela mari ura de, la drone. Híin uddá sóke no dehó beçain tura. Tura kengori ore drone kinodde? Turattú ne heçam e okat, hasiyot híin asé ne? Tura thiañ faile mattor hái felo de, zular mazé gola felo de. Tura kengori ore drone kiniba? Drone kinte Bangladecottún activity fuain asé de héndilla fuaindóre. Endilla Bangladecóttu online ottu mal mage fare, gura gura drone ókkol mage fare. Ziínor zoriya tuáñra activity gorí faribá. Endilla online ottún hín, JDG buli hoiyére ziín drone asé, añí drone eçé foto diyum. Hín tuáñra online ottú kini faribá. Mogor tuáñra hín kinto nosó. Hín loiyére jasusi goré de. Hín loiyére rasta saf asé né saá de, gura gura drone hín. Malaysia ma ekkán 1000, 1500 tiañ foré. Héndilla drone tuáñra Korean kinta dani, uggwá group ma ekkán ekkán drone táito dani, uraiyóre honnúa mok asé, honnúa de ki asé, ítara hon system loi asé, hon zagat asé, drone loiyóre hín check gorí gorí sai fare. Tuáñra ek macór tiañ loiyóre 500 drone kini faribá, éilla gura gura drone. Toi gura gura drone hín loiyóre ki goré? Ebbe entú 100 kino, ar yáttu dhoóñr dhoóñr hodún éilla 20 mara de hodún drone asé. Héntu 50 kino. Arkanor zobinor mazé 50 team tuáñrattú asé buli hoi gal mara de, héndinore dunore ekkán ekkán drone do. Drone ura cíko. Ere tolottú bung uggwá banai diyóre engori ottú thok thok fela de, mare de. Hínore hoóde knowledge, hínore hoóde idea, hínore hoóde buddí, hínore hoóde giyan. Tuáñrattú hínlla buddí, hínlla giyan hín nái. Tuáñra refugeettún gú háiyore, mut háiyore baade tonzimot goilló, héçe yó gú mut ar zone de din hoódde, háram hoódde. Te háram hoódde hín tuáñra hínor hók adai dó nogorór. Ze maincé foicá gún der hín tuáñra hók adai nogorór. Hók adai goródde tákile añára noháiyum, añára noloiyum. E macór mazé tiañ diyé de hín loi 10cán drone kino. E macór mazé tiañ diyé de hín loi ere edún átiyar kino. E macór mazé tiañ diyé de hín loi edún hoor kino, edún zuta kino, edún zagin kino, edún helmet kino, bullet proof zagin kino. Héngiri héngiri tonzimore doro goré de. Tuáñra héndilla honó ekkán goijjó de héndilla honó sobut asé né? Cúdu bana gal marat social media r mazé, cúdu fathafati gorat, cúdu ezzonore ezzone marat, ezzonore ezzone dorat, ezzonore ezzone hóti gorat, hare hone hóti gori fare, hare hone mari fare. Yiánor mazé tuáñrar zindigi zargói. Tuáñra kengori dec azad goriba? Mogor plan ki, tuáñrar plan ki? Yián to hoddin age ziín PDP ókkol Moge foto ókkol tuille lekaleki gorer. Hín tuáñra fori só né? Ó aillar fuain, ó zaillar fuain, ó gorur fuain. Hé? Tuáñra sundor gona átiyar doijjo buli hoiyóre koumor nam hóraf gori felor. Tuáñra gom ói zargói engole tuáñrare añára mujahed hoiyum, gorur fuain no hoiyum. Etolla eddur óile buzi fariba. Dine hóraf ói giyóre inore hoóidde. Saiyó abar eçe ziín sóiyi asé inore no hoóir. Ze honó gurufor mazé bála fuain asé, bála ham goródde fuain asé. Etolla bála gunottú miliyóre hóraf gunore buang di fela foribo, félai di fela foribo. Ze hóraf ói giyé taré sáza diya foribo. 2017 mazé hóraf ói giyé, 2018 hóraf ói giyé, ita aijjó tonzimot asé. Itare yiánor sáza diyóre koumor montú bidiyo banai diya foribo. Ite 2017 mazé uggwá endilla maincóre zulum goijjé, itare yiánor sáza diye. Hé? Itare noóile bet maijjé. Bet loile ere funottú funottú mara foribo. Te héndilla sáza zodi diyóre zodi social media mazé deháile, koume buzibo de, ó mare, tonzim ibá de gom ói giyói. Hé, mujahidin guruf ibá de gom ói giyói. Ibáre añára support gorí, en hoiyóre support goribo. No tuáñra honó uggwá insanore sáza diyo aijjó, no tuáñra honó uggwá insanore tuáñra golti inore dahái diyo. Tui inore añárattú dahái dibolla buli ere, endilla social mediar platform maiddome aiyóre tuáñrare hoóre platformor maiddome. Te tolla bidiyo ibáre beci beci share goriba. Bidiyo ibáre beci beci oinno uggwá koumor hañsé foóñsaiba. Foóñsaiyóre tonzim zeto dilla tonzim asé, inor hañsé foijjonto foóñsaiba. Ehón tuáñra tonzim banaiyó de. Añára banaiyó de tonzim tuáñra goru soraibolla, muic soraibolla, zal baibolla, fóñtor dana faiba. Tuáñra etodine zun ói zaiba goi. Yá añára tuáñrare sáza ín diyum. Zun ói zaile, buro ói zaile, entu dani sáza diyum. Bangladecor mazé diyum. Endilla goggo sáza wa. Endilla gori gori diyum. Tuáñra golti goijjó engole. Ar Bangladecot biya goijjé de no, Bormat no zaibo. Ítara ore de sáza di no faribo, endilla taribo. Mogor ítarare gom boniyóre, idea goriyóre, ítarare Arkanor zobine golai ede sáza diyum. Tobe sáza di zaiyum, hono surote. Etolla buzibar cesta goriba, bodoli zaibar cesta goriba. Duniyar halot bodoli zar goi, aijjó tuáñra bodoli no faro. Etolla añárar koumor báiyain zedún asé, noya youth ókkol, ín beggún miliyóre bála uggwá platform banaiyóre, political group banaiyóre, endilla átiyaror group banaiyóre, nanan dhoilla rasta tokka tokka mazé banaiyóre, nizor koumolla ham goríbolla kucíc gorá foribó. Añárar koumor refugee nojuwan zin asé híine dhoora. RSO héngole dhoora, ARSA héngole dhoora, Nobi Sindar group héngole dhoora. Bidecót asé de hítara no dhoora, hítara eilla gorí hotá hoó. Buzí faijjó né? Tóile ítarare dhooraibar honó cómoi nái. Ziyán mazé ze groupor manúic asé tuáñrar loi goddari goré, hítarare on the spot mari félo. On the spot, direct hótom gorí do. Hótom gorí no dile ítarare honó surote honó ekkán rasta loiyóre ítarare rastattú lari félo. Ze rasta mazé ítara keñça boni táikke, golot golot ham gorér, sóiyi ham goille ítare mogor support goró. Etolla eddúr óile buzí faribá, oinno uggwá koumor plan hondilla, e koumor plan hondilla, honó ekkán vision sára, honó ekkán moksod sára tonzim buli hoiyóre maincóre zulum sitom gorát aijjó asé. Te etolla eddúr óile video bicí lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.